Leikashiya Chennai li pamda khalei imaramnaobing nathumli ringkaphā salam sāda leiya. Iwui ming Ningkhan hoya. Nungpinaona. Aruirui Nongdam Baptist Church li yaokhoma sāda pamda leiya. Shim pānhaira, nao mati leida lei, mayarnao khani, shanao khani. Chi iwui shimkhur kala iwui i khipākhala kajiwui pongli nathum teomeikha chithāda hāngkhangaina. Aja ngazin ithumna kasatsangrumki kaji tuipong hi ngayin khavai apam kaji, ngayin khavai apam kajiwui pongli machukngarum khavai sāsa. Kathara tuipam akha khani pāngarum khavai sāsa. Vare ithumwui ngayin khavai kala pangshapna, kakhanang atam changli ngachon khamiyana. Lāsem, Laawui mashing 46, tuizā 1. Aruila akhashida. Prohowui ming khamakanga tolanna, khangaronga mina chili yamzangda kahui samphanga jisa. Ishiwui Tangkhul Bible li chingri kahai samphanga da kapihaida leiya, kha kahui samphanga kajipana ringphāmeiki kaji thāya, iwui vang, kala arui ithumwui vang chithāda pāhaosa. Chānsam akhum 18, tuizā 10. Varivarāwui tui pākashok nganākakhui ithum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Okathuili maothit maorit hithāda shokda leiya kajiwui vang, mi kachivana kachichāwui ramli, kachichāwui shimli yāmungda ngayinkhuida khalei atam hitharanli, nathumna ava ramwui eina, kala kachichāwui shimwui eina, apam katāli miwui ramli khararli hithāda pamzatda khaleiwui ning marum malum kharar, ning kakashak kachungkha samphangda leilapai. Shimli pamsāsi kajiya ringphāmeira. Shimli pamsāsi kajiya, ava avāwui makali pamsāsi kajiya, ninglummei khara kajiwui kaphaning, chukhamaja kachungkhala leida leira. Kha ina nathumli ngazin atam hitharanli katom khangai pava, nathumna ava avāwui makali kachichāwui shimli pamsi kajiya, ninglummei khara kaji chili phāmei khara kajiya ngayin khavai, kala ngathum khavai apam leida leiya. Katang makhavai, kala sāshap pangshapa ngayin khavai apam leida leiya kaji hi nathumli ngazin atam hitharanli hithāda katomsang khangaina. Mi kachungkhana thotchan kachungkhali chikathā ngathum khavai apam samphangda kakhanang atam, kala siphan zingrot kharāli ngayinkhuida kahui, huikhui kahai, kala kankhui kahai samkaphanga khararchan kachungkha leihaira. Laa kapi khamiya Psalmist nala hānga, Varivarā iwui ngathum khavai kala pangshapna. Kakhanang atam changli ngachon khamiyana da ithumli vaomalanmihaira. Ringphālāk kahaiya, leishilāk kahaiya khararchan akha Second World War, okathuiwui rairei kakhaniya atamli shok kahaiya khararchan. Corrie ten Boom na kakapiya lairik, A Hiding Place kajiwui lairik chili Germany wui Nazis bingna Jihudinaobingli rek kharekta, rek kakharek atam chitharanli, phākazat atam chitharanli, Corrie ten Boom kala awui shimkhurna Jihudinaobing kachungkhali kazipkhuilaga, ngathum khavai akha semhailaga athum chili yamngathum pamei kajiwui khararchan samphanga. Jihudinao kachungkhali chithāda rek kakharek atam chitharanli athumna chili yamngathumda kakan samphanga kajiwui khararchanna. Lāsem kapi khamiyana, Proho hi awui ngathum khavaina da ithumli chitheimihaira. Davidwui mirinwui khararchan kachungkha pākhayangli, kachangkhat Proho hi awui ngayin khavailāka kajiwui shākhi kachungkha ithumna samphanga. Chānjam sāda ana Philistinenaowui kapanga Goliathli khangarar atam chitharan hi, atam chitharanli Proho hi awui ngayin khavai ngasai. Saul awungana ali ramsā thāda kaphungkong makānda rengshang rengtāda khalei atamli Proho hi awui ngayin khavai apam akha ngasai. Ana Israelnaobingli rai thānlaga rai kazat kachungkhali Prohona awui ngayin khavai ngasā ngasakta maikhayā samphang ngasaka. kakankhami samphang ngasaka. Chithāda awui mirinli chikathāwui shākhi kachungkha leiya. Ina ngahān khangai pava na ngathum khavai apam darkar masākhala kajina. Davidna awui mirinli ngathum khavai darkar sāya kaji ithumli hāngchitheimihaira. Davidwui mirinwui khararchanli ithumna tamkhui kapaiya maram akha khani leida lei. Rimeikapta ithum saikora Davidwui thāda ngathum khavai darkar sāya. Ngathum khavai apam darkar sāya. Davidwui pongli hāngsa jiakha awui pongli khamathā kachungkha lei, khangam khareiya mina, mingkhamayanga mina. Bible na hāngda Varivarāwui wuklung kathā khaleiya mina da hānga. Israelnaobingna hakmeikap kajiya awungana da shānkakhuiya mi akhana. Kala Davidwui mirin khararchan pākhayang atam chitharanli katung kakā kachungkha leiya. Chingri kahai atamla samphanga, ringkaphā atamla samphanga, khamana atamla samphanga, kachap atamla, tangkhamang atamla, chara katā atamla samphanga. Chithāda mirinwui atamna khuirā khamiya ringkaphā ringkashi apong kachungkha samkaphangwui alungli ithumla yam ngathum khavai apam darkar sāya kaji hi Davidna ithumli hāngchitheimida lei. Matailāk eina, okathuiwui morei kasui kharā atam chitharanli ithum yam ngathum khavai darkar sāya. Davidli ana morei sāhaira da Nathan marānna ali rākhangasung atam chitharanli Proholi ning ngateida hamsangda a Proholi ngayinkhuiya. Ithumlila aja ithumwui yangkashiyana kharomshang kharomtāda leida khalei hiwui alungli ithum yam ngathum khavai darkar sāya. Khare Peter akhum 5 tuizā 8li Peterna kahāng athishurda, ithumli sākashiya shangkhu thāda, ithumwui yangkashiya china khipāli thukshaisi khala da ngarlaga yongshang yongtāda lei da hānga. Sākashiya moreiwui kasui kaji hi kachangkhat ithumli atam kachida ngasunglaga pamda khalei mirinna. Hikathā mirin ringda khalei hiwui alungli aja ithum ngayin khavai, yam ngathum khavai darkar sāi. Ithum saikora yam ngathum khavai darkar sāi kajiya, mirinna ringkashi ringkaphā khuirāmiya. Tangkhamang atam, siphan zingrot khangasung atam kachungkha samphangai. Okathuiwui zingkum atam, kazing kumshok kumzang kharā hiwui alung hili siphan zingrot kachungkha, kalāshat kachungkha khangaphang leiya. Matailāk eina aja hikathā maothit maorit okathuili ngayaoda leiya kajiwui vang, okathuiwui miyur saikorana, ngalei saikorana, ngachee ngachālāk eina yam ngathumserda khalei atamna. Ithum ning malumrarthura. Ithum ning kakashakna shimli pamlala yaothuilala, pamri pamrā, yaothuiri yaothuirā makaji atamlāka. Ning nganungkhung eina mayaothui kharar, shimli pamlala ning malum kharar, leikashiya ngasotnaobingli, shimkhurbingli leishiya, mashitida ngasotnaobingwui shimli eina tangda mayaothui kapai atam, leikashiya shimkhur thihaira kaji atam chitharanlila, khanaowa leikashiwui leishat chanpao eina tangda mahāngkhuipai khangarok atam hitharan hili, ithum yam ngathum khavai darkar masāmala? Okathuiwui economy sāzāhaira da, chamrei rāhaonika da, COVID-19 wui maothit maorit himang maningla, aruila kazāt zakshi khameiya bubonic plague kala hantavirus kaji kathā tarākhala rākhavai leida lei kajiwui pao tarākha samphangda lei. Raikhon raikhap khanai katāwui eina pao tarākha kashā samphangda leiya. Hikathā atam hili tangmangmeikap kajiya atam hili ithum yamngathum khavai darkar sāhaira. Ithum yamngathum khavai darkar sāhaira. Na yamngathum khavai darkar masāmala? Darkar sāhaira. Ringkaphā pao akhanava, na ina yamngathum khavai apam chi samphangpaiya. Na ina yamngathum khavai apam chi samphangpaiya. Davidna awui yamngathum khavai apam chi khikhala kaji atam chitharan, khangahān atam chitharanli, a wungnao akha sāda awui pangshap china, awui kathem thangkhamei china, awui khangam kharei china, awui shipaibing china da mahāngmana. Kha ana awui yamngathum khavai apam chi Prohona da hānga. Awui laa lairik chili, na iwui ngathum khavaina, na iwui ngasām khavaina, iwui yangkashiyabingwui eina kanmi khavai khamakanga tolanna da ithumli laa mashing 61 tuizā 3li kapimida leiya. Varivara hiya matakhak kahaiya ngathum khavai apam lāka. Ithumwui mirin kasak kapai kayākha ngaphang sālala, kanmi kashapa yamngathum khavai apam lāka. Nana kachikathā yamngathum khavai apam akha darkar sāhaira jiakha, kulashat ngaphangda khalei chiwui eina kanmi kankhui kashapa ngathum khavai apam ngasā phalungra. Chi mi kachungkhana ithumwui thotchanli samphangda, thotchan kachungkhali mi kachungkhana yamngathum khavai apam chi samphangda athumwui mirin kulashatwui eina kankhami kachungkha samphanghaira. Na ina ngathum khavai chi aja samphangpaiya. Varivara hiya ithumna samphangda khaleiya kulashat kayākha kharāwui alungli kanmi kashapa ngathum khavai apamna kaji hi ithumli Lāsem 61 tuizā 3 chili hāngmihaira. Ithumna yamngathum khavai apam chi samphangda khalei kulashat, ngaphangda khalei kulashat chiwui eina kanmi kashapa apam ngasā phalungra. Okathuiwui kakhanang kachot kayākha rālala, Prohona ithumli makanmi kharar, makanmi kashap maleimana. Chiwui vang eina Chānsam 18wui tuizā 10 chili, Prohowui ming khamakanga tolanna. Khangaronga mina chili yamsangda kahui samphanga. Ithum mamalaisa. Chikathā yamngathum khavai apam chi nana samphangpaiya. Kakathumali, yamngathum khavai apam chiwui eina ithum saikorana tongkazā samphangpaiya. Davidwui ngathum khavaiya apam chiya khikhala jiakha, awui wuklungli a eina Varivara nganailāk eina ngashanglaga okthui khangarum hi awui ngathum kahaiya pangshap akha ngasāya. Davidwui lairik kapikahai kapā kachungkhali ana chikathāwui shākhi, awui mirinwui pangshap, awui mirinwui chichut khamiya chi Proho Varivarana da shākhi sākahai, ana kapikahai lairik kachungkhali ithumna pākakhui samphanga. Varivarali yamngathum khavai sāda zan khavā chiwui tongkazā samkaphang kachungkha leiya. Rimeikapta, nana Varivarali yamngathum khavai sāda zan kharā atam chitharanli chiwui tongkazā chiya, Varivarawui mangāli kazang atam chitharanli sokhami samphanga. Okathui ayarli kala okathui rot maratlāk eina leiya jisālala, nana Varivarawui mangāli vākhanganing atam chitharanli, Varivarali kazangwui chingri kahai, Varivarali kazangwui ning khanganung, Varivarali kazangwui ringkaphā samphanga. Chi okathuina mamirarmana. Kakhaneli, nana Varivarali ngathum khavai sāda zan khavā atam kala zan kharā atam chitharanli, ana nali ngākkhamiwui ringkaphā samphangra. Arui ithumna pāshok haira. Varivarawui ming hiya khamakanga tolanna. Khamashung khangarong athumna chili yamzangda kahui samphanga. ana ngākkhamiwui ringkaphā chi, nana awui mingli ngasāmkhui khavai sāda zankharā atam chitharanli samphangra. Kakathuma sāda, nana Varivarāwui mingli kala Varivarāli nawui ngayin khavai apamna da yāmkharā atam chitharanli, nana Varivarāwui ningphaning thāda samphangra. Okathuiwui ningphaningli hānglu jisi kajiya, ajawui maothit maorit, hikathā mimao kazāt ngayaoda khaleiya, kala raikhon raikhapwui pao shāda khaleiya, kala khao hithāda ithumwui kashak kazā sāmakānmilaga rārāda khalei kaji kathā pao katongkha hi kazipkhuilaga khamachuk atam chitharanli kachihān makhalei okathui ngasāhaira. Chihān khavai makhalei okathui ngasāhaira. Kha Varivarāwui ningphaning shong hāngsa jiakha, Varivarāwui vang sakhana maleimada, Varivarāli kazang chiwui vang, Varivarāwui ningphaning chi iwuili nawuili kazang atam chitharanli kachihān shitkasang, kala kachihān mataikasang kaji hi samphanga. Aja hikathā maothit maoritwui pao shālaga, kala kachot kachāng samkaphang eina mi kayākha ngakhak kathiwui, kathai kachamna thikahaiwui pao ithumna shāhaira. Mik eina kathei samphanghaira. Kachihān makhalei okathui ngasākahaina. Kha Varivarāli nana zanrāakha, Varivarāwui mik eina, Varivarāwui perspective eina khayang atam chitharanli kachihān mashimānmana. Kachihān khalei okathuina. Hikathā hi, nana Varivarāli ngathum khavaina da zankharā yāmkharā atam chitharanli hikathāwui tongkazā samphangra. Leikashiya imaramnaobing, hikathā kasaka atam hitharanli yāmngathum khavai leida leiya da ina nathumli hunnakha hithāda katomsang khangai, machansang khangaina. Ithumna theihaira, Davidwui khamathā kachungkha leiya, khangam khareiya awungana, pangshap khaleiya awungana. Kha chithālala, ana yāmngathum kasaka kharā atam chitharanli yāmngathum khavai apam darkar sāda lei jiakha, na i kayākha mataimeida yāmngathum khavai darkar sāli khala? Ithum ali zangsa. Varivarā hi matakhak kahai yāmngathum khavai apam lāka. Okathuiwui rot khamarat, okathuiwui kakhanang kachot kayākha leisālala, ithumna Varivarāli yāmkazang atam chitharanli, Varivarāwui chingri kahai, Varivarāwui ringkaphā, Varivarāwui kachihān samphang ngasaka, Varivarāwui pangshap samphang ngasaka, kajiya Varivarā hiya matakhak kahaiya ngayin khavai, ngathum khavai apamna. Nathum saikorali Varivarāna somiranu. Amen.